Bienvenidos a esta conversación con la doctora Claudia Restrepo Serna. Ella es odontopediatra de la Universidad CES, es doctorado en neurociencias de la Universidad de Ámsterdam, es la directora del grupo de investigaciones CES-LPH, es miembro de Inform y además es una reconocida docente y conferencista internacional. Claudia, bienvenida a este espacio. Hoy tenemos un tema delicioso. Muchas gracias por esta invitación, esta calurosa bienvenida. Vamos a hablar delicioso de un tema súper interesante. No es que sea un tema desconocido, vamos a hablar de hábitos orales, es un tema súper conocido por los odontólogos, muy especialmente aquellos que trabajan con niños, hasta reconocido por los papás, ¿cierto? Pero digamos que empecemos a contar qué son los hábitos, aunque tu público lo conoce, el enfoque de hoy en día, cuál ha sido el tradicional, el que todos los odontólogos, digamos, aplican fácilmente en su consulta del día a día frente a los hábitos orales. Los hábitos orales son alteraciones de la función, es decir, es lo que no es funcional, es donde se altera la función oral. Entonces hablamos los que se derivan de una inadecuada función de la deglución, de la masticación, de la fonación, de la respiración. Ok. ¿Sí? A eso es lo que le llamamos hábitos orales. Y en muchos casos también se usa el término hábitos orales parafuncionales, es decir, no son funcionales. Ok. ¿Y cómo ha sido normalmente el trabajo o la preparación académica en las universidades, en la forma de hacer consulta de los odontólogos actuales frente a...? Pues se habla mucho de la fisiología para después abordar lo no funcional, es decir, abordar cómo debería ser una respiración adecuada. Muy globalmente, históricamente se ha hablado de una respiración nasal, pero no ni cómo se da, ni cómo se altera. Simplemente si no hay una respiración nasal, hay una respiración oral. Es decir, se separan los labios y hay una respiración oral. Ya. Y a partir de ahí, características orales. O sea, hay un paladar profundo, hay un arco triangular, hay unos dientes apiñados con menos espacio, eventualmente una discrepancia dentoalveolar, es decir, una medida del hueso alveolar que es más pequeña que la sumatoria de la medida de los dientes. Ya. Ahí, oclusión, una mordida cruzada, es decir, que los dientes posteriores estén por detrás de los inferiores, los dientes posteriores superiores estén por detrás de los inferiores, es decir, mucho desde la oclusión, desde la mordida y desde eventualmente, porque no es lo común tampoco, llevar esos hábitos al crecimiento esquelético, es decir, que generan sobre todo en la mandíbula, abandonando mucho el maxilar. Eso quiere decir aparatos, digamos. Usar aparatos o usar algunas terapias. Eso quiere decir aparatos, unos aparatos que frenan el hábito, es decir, que sirven como una medida de choque, le digo yo, sí, y eventualmente apoyados en psicología. Pero ya, hasta ahí. Eso es todo. Porque se ha relacionado mucho la presencia de esos hábitos, por ejemplo, con ansiedad, con factores psicosociales alterados, con depresión. Ya, hasta ahí. Hay evidencia muy antigua al respecto, desde entonces, pero no son los únicos factores. Y entonces digamos que en principio, si yo logro corregir la oclusión y eliminar el hábito, pues resuelto el tema. Yo creo que tenemos que empezar a hablar, a separar un poco el tipo de hábitos. Y para eso es muy importante hablar de válvulas. ¿Cuáles son las válvulas orales? Entonces tenemos unas válvulas que ejercen una presión positiva y otras que ejercen una presión o una succión negativa. ¿Qué significa eso? Hablemos de unas muy básicas. Los labios, los dientes, el paladar, la válvula que hace el paladar y la lengua para hacer el selle, el que hace el paladar blando con la lengua
y el que hacen los músculos faríngeos con la lengua y con la epiglotis, ¿sí? Entonces, cuando hablamos de esto, tenemos, por ejemplo, que la lengua tiene que hacer una succión negativa, en el paladar, pero los labios una presión positiva sobre los dientes. Y todo esto va jugando un rol que es sistemático, es decir, uno va haciendo selle y apertura de las válvulas dependiendo de la función, dependiendo de la respiración, que la nariz, la vía aérea nasal es otra válvula que funciona de forma positiva, el flujo de aire es positivo, hace fuerza, ejerce presión. Entonces, estamos hablando que tiene que haber una vía aérea nasal despejada en un 95% para que haya un adecuado selle valvular y además una adecuada función sistemática de esas válvulas en apertura y cierre. Entonces, todo este preámbulo para poder contestar tu pregunta. ¿Qué sucede? Si yo pierdo el selle valvular, voy a tener alteraciones de la respiración, entonces hablamos de hábitos de respiración bucal, pero raramente si un paciente es respirador bucal abordamos que no está deglutiendo bien. No hay cómo deglutir bien si respiro por la boca. Punto final. Porque el selle valvular lo estoy perdiendo. Ahora, si no respiro bien, tampoco mastico bien. Porque tengo que usar la boca para respirar y para masticar. Y además pierdo gran parte del sentido del gusto. Y al perder parte del sentido del gusto, lo que va a suceder es que la comida no me sabe a lo mismo. Entonces el deseo por triturar, el deseo por masticar se pierde un poco. Ese estímulo en el circuito de recompensa de la alimentación se va a perder un poco. Entonces, si hago alteración respiratoria, hago alteración de deglución y hago alteración masticatoria. Y esto, en la mayoría de los casos, los odontólogos no lo tienen tan conectado, sino que miramos aparte la deglución no funcional, la respiración por allá como si fuera otra cosa, y adicionalmente entra este rol importantísimo para estimular ese circuito de recompensa y para compensar la alteración en la deglución, los hábitos de succión, que no solo tienen un origen psicosocial, que esto es muy importante decir. Y entonces empiezas a ambientarme el tema un poco, lo que te hace muy diferente a ti frente a otros cursos, otras explicaciones de hábitos orales, y es el tema de qué más pasa cuando hay un hábito oral. No solamente lo que vemos exterior, sino qué más sucede en un niño en esa primera ventana de neurodesarrollo, en esos primeros años de su vida, qué está sucediendo cuando hay un hábito. O es esa parte del niño lo que desencadena el hábito, ¿cierto? O sea, ¿cómo es ese enfoque tuyo diferente, eso que le propones a tus colegas ahora diferente de, venga, lo que hemos hecho está muy bien, es muy importante, es válido, así se hace, pero pilas que aquí hay otro pedacito. No, hay otro pedazote, en realidad. Por ejemplo, vemos muchos bebés que hacen una succión digital intrauterina. Cuando hablamos de los primeros 1000 días, no hablamos de los primeros 1000 días desde el momento que nace el bebé, sino que hablamos de los primeros 1000 días desde el momento de la concepción. Entonces, todos sabemos la importancia magna que tiene una adecuada nutrición, desarrollo emocional, el ejercicio en la madre gestante para un neurodesarrollo y crecimiento de este bebé que está en gestación. Sin embargo, poco se ha hablado de qué pasa con la función oral. Resulta que la succión, que es, digamos, la primera función alimentaria que tiene el bebé, esa succión, pues estoy hablando en la vida extrauterina, pero se desarrolla en la vida intrauterina, ¿sí? Entonces, esa función depende de la serotonina. Pero resulta que esa serotonina no la produce la madre y no la produce el bebé. La metaboliza a partir de un aminoácido que se llama triptófano.
Ok. Entonces, mamás que, por ejemplo, tienen una serotonina alterada por procesos de ansiedad, de depresión, etcétera, y que requieren recibir medicación, hay que estudiar muy bien qué pasa con esa succión, porque si yo tengo, por ejemplo, una dieta baja en triptófano, voy a tener baja producción de serotonina en la mamá. Y va a haber una inmadurez o un retraso en el desarrollo de la succión. Ok. Y ese retraso puede llegar incluso cuando el bebé nace. O sea, claro, lo traes. Y genera dificultades en esos primeros meses de vida. Claro, exactamente. Entonces ahí empiezas a hacer trastornos de la succión y por lo tanto de la deglución. Puede haber una alteración para generar una adecuada lactancia. Pero adicionalmente, el bebé requiere, además, como tiene baja serotonina, empieza a hacer un estímulo del circuito de recompensa y una maduración anómala de la succión. Y empieza, al descubrir su dedo, a ejercer succión en su dedo, porque no la está pudiendo madurar adecuadamente. Entonces, tenemos testimonios absolutamente hermosos donde empezamos a hacer una gestión nutricional del sueño, de la resiliencia y de las emociones de esa mamá, a fortalecer ese sistema serotoninérgico, y hemos visto cómo los bebés en gestación dejan de hacer succión digital. Entonces, tenemos que hacer un abordaje intrauterino incluso, o sea, de la madre gestante, para abordar una adecuada maduración de la succión, de la deglución y lo que más adelante será la masticación. Porque si yo no hice ese tránsito de una forma secuencial y adecuada, muy probablemente voy a tener alteraciones cuando llegue a esa alimentación complementaria y necesite madurar la masticación. Estás hablando de una odontología preventiva. Sí y no. Es decir, yo hago una prevención cuando le estoy entregando la información a los padres a tiempo, pero cuando yo ya veo una succión digital inútero, ya estoy interviniendo. Ya estás de una vez interviniendo. O sea, ya estoy tratando al paciente. Es que ese bebé ya succiona el dedo. Yo no estoy previniendo nada. Estoy previniendo que haya daño. Okay. O sea, que haya un paladar profundo, que haya un arco triangular, que haya una protrusión dentoalveolar, ¿cierto? Pero ya estoy interviniendo. Y este enfoque que presentas, por ejemplo, intrauterino, que es a través de la alimentación de la madre, digamos que es... De la madre, de la alimentación, del sueño, de las emociones, de todo lo que involucra mantener un sistema de serotonina en equilibrio. Digamos entonces que en este caso la mamá no tuvo ese acompañamiento, no sucedió, el niño nace con el hábito instaurado. ¿Cuál es el abordaje entonces en ese caso, desde tu perspectiva ya de un niño que llega con este hábito instaurado? Lo primero que tenemos que revisar es que ese bebé va a recibir serotonina de la leche materna, y ojalá haya leche materna. Entonces necesitamos tener primero una asesoría en lactancia. La mamá necesita compensar ese triptófano, esa serotonina, para que haya adecuado aporte en el sistema intestino-cerebro, en el eje intestino-cerebro del bebé. Y adicionalmente es muy protagónico lo que tenemos que hacer en mamás que tienen depresión posparto. Porque es probable que empiecen a recibir medicación, y esa medicación muchas veces es inversamente proporcional a la lactancia. Entonces, en ese caso, es revisar muy bien el patrón que va a tener ese bebé de succión cuando empieza a tener, en algunos casos, leche maternizada. ¿Qué significa eso? Leches de fórmula. La leche maternizada es la leche de fórmula. Y empieza a tener biberón. Entonces tenemos que intervenir también los patrones de deglución
en esos bebés que tienen biberón, que tienen alimentación por biberón, porque no es lo mismo, cambia la posición en que hay que darle el biberón al bebé, cambia el tipo de chupete que hay que ponerle, porque obviamente nada va a ser igual a la lactancia materna, pero hay casos donde tenemos que intervenir de todas maneras desde ese punto de vista. Entonces, ¿qué chupete vamos a poner? No chupete, ¿qué tipo de tetina, se llama así, le vamos a poner a ese biberón para que simule algo parecido a lo que podría pasar respecto al selle valvular con la lactancia materna? Y tenemos que empezar a hacer un fortalecimiento de la musculatura masticatoria y perioral para disminuir el riesgo de alteración y daño cuando lleguemos a los procesos masticatorios. Entonces, fíjate que es ir más allá, mucho más allá. Ahorita cuando conversábamos antes de empezar, y mencionaste ya el chupete y el biberón que se queda instaurado más allá de lo necesario, y lo difícil que es en muchos de los casos que los niños lo dejen, ¿cierto? Es como una de las situaciones que más se puede presentar en la consulta del día a día, para que pongamos esto en el día a día. O sea, es difícil que el niño deje el hábito, por más que los papás intentan, o por más que se recomiendan algunas acciones, o aparece el niño que logró dejar el hábito, pero a los 6 meses retoma su chupete, retoma su dedo. Cuéntanos un poco de esa parte y cómo es la explicación que tú das, por qué sucede eso y cómo hay que trabajar con este nuevo enfoque para disminuir esos riesgos. Es al contrario, el hábito hay que retirárselo primero a los papás que a los niños. Les da mucha más dificultad retirar el hábito a los papás que a los niños. Vamos por partes. Si tenemos un hábito de succión digital, tenemos ahí una alteración del sistema de recompensa, dependiendo del tipo de hábito. Si es de pulgar y es así, estamos presionando de forma positiva, o sea, presión positiva en unas terminaciones que se llaman nasopalatinas del nervio trigémino, y eso va directamente al circuito de recompensa. Entonces, retirar ese hábito involucra síndrome de abstinencia. Ok. Así como suena, síndrome de abstinencia, porque estamos retirando un estimulador del circuito de recompensa. Entonces, y eso mismo pasa con el chupete, pero no tan agudo. La presión es mucho más fuerte con el pulgar que con el chupete, pero sucede lo mismo. Entonces, tenemos que tener unas situaciones de reemplazo, eso se llama reacción de competencia. Muchas veces tienen que ser acompañadas por un grupo transdisciplinario, por ejemplo con psicólogos, ahí sí, pero no porque el niño tenga un trauma, ni un estrés, o no sé qué, sino porque tiene una alteración del circuito de recompensa que tengo que entrar a compensar para trabajar el síndrome de abstinencia que se va a venir detrás de esa succión digital. Por ejemplo, con el caso del chupete, ese chupete también debería, solamente hay una indicación para tener chupete, una sola, y es el tránsito de los bebés prematuros con una succión inmadura de la sonda, por ejemplo, a el biberón, o a la lactancia si la logran hacer. Esa es la única indicación. De resto, no hay otra indicación hoy soportada en evidencia científica que tenga que ver con el uso del chupete. Incluso hasta hace muy poco, que por eso a mí me gusta mucho decir que los científicos, las personas que trabajamos en investigación, tenemos la comodidad y la humildad de decir lo que les dije hace 2 años ya no es. Y este es un caso muy específico, lo que te voy a comentar. Se hablaba del uso del chupete en la muerte súbita. Sí, bastante. Y como era una herramienta muy... claro. Si tú tienes lactancia materna, tú no necesitas chupete para prevenir la muerte súbita, porque el bebé tiene lactancia materna. ¿Cierto? Y hoy sabemos que ese chupete, si bien sí despierta el centro respiratorio, digamos lo despierta entre comillas, activa ese centro respiratorio en el tallo cerebral
para evitar la muerte súbita y active el sistema nervioso autónomo en general. Esto también se puede hacer con otras herramientas, por ejemplo con el colecho. Y el colecho es válido, muy válido durante el primer año de vida. ¿Por qué solo durante el primer año? Voy para allá. El CO2 que expelen los papás Sí. es mucho mayor que la reinhalación fisiológica del bebé con el mismo. Entonces, uno debería hacer el bebé debería hacer una reinhalación del 0.039% del CO2 en el ambiente. Cuando hay colecho, hacen más o menos 3% de reinhalación y eso solo despierta el centro vegetativo de la respiración. Ok. Y además facilita la lactancia, ¿cierto? Entonces ahí tendrías una herramienta valiosísima para evitar la muerte súbita sin todos los daños que tiene el chupete. El uso del chupete. Exactamente. Entonces hoy, y con chupetes muy específicos, no es un chupete cualquiera comprado en el mercado, hoy la evidencia científica lo sustenta solo para hacer la transición en un bebé prematuro de otros métodos de alimentación, sonda, etcétera, a la succión. Nada más, basado en evidencia. La estabilidad de esos tratamientos. Hablemos de esa parte que a veces es un dolor de cabeza, ¿sí? Que sí funcione, que no funciona, que vuelve el niño, que no vuelve. ¿Por qué sucede esto? Es muy sencillo, porque basado en la evidencia tú no estás yendo al origen del hábito. ¿Qué nos dice la evidencia? Por ejemplo, voy a poner un ejemplo, si yo tengo un hábito de onicofagia, me estoy comiendo las uñas y le pongo un aparato al niño para que no pueda hacer el contacto de incisivos para comerse las uñas, ¿cierto? Y digamos que yo llevo esto durante 20 días, 21 días, un mes, y ya el niño no se está comiendo las uñas, ya no está practicando la onicofagia, pero yo retiro el aparato. Resulta que esa onicofagia tiene en muchos sentidos, en mucha evidencia actual, un origen en un déficit nutricional de minerales, de aquellos que conforman las uñas. Un déficit nutricional de queratina, un déficit nutricional de calcio, un déficit nutricional de fósforo, y yo no estoy abordando eso. No hice un examen de vitaminas y minerales y no lo estoy abordando. ¿Qué va a pasar? Volvemos a tener la misma compensación en el siguiente mes, 2 meses, volvemos al origen. Eso por ponerle un ejemplo. Pero digamos que yo no estoy abordando el circuito de recompensa del niño, de lo que debería estar pasando con ese circuito de recompensa. Digamos que yo no estoy abordando lo que está pasando con ese circuito de recompensa. ¿Qué va a hacer el bebé inmediatamente, o el niño? ¿Qué va a hacer el niño inmediatamente? Requiere compensar esa recompensa, volver a la succión digital y estimular las terminaciones nasopalatinas del trigémino que van directo al circuito de recompensa, a núcleo accumbens. ¿Se te viene a la cabeza, recuerdas algún caso de un paciente tuyo en donde hayas podido hacer todo ese trabajo que planteas de ir al origen, más allá de la parte oclusiva, ir al origen de ese hábito y trabajarlo y haber logrado un resultado satisfactorio? Uy, muchísimos, pero a ver, hace poco, ahora unos 6 meses, recibimos un paciente en consulta con una mordida abierta. Entonces, dentro de esa mordida abierta teníamos un patrón respiratorio normal, que siempre asociamos esa mordida abierta a que puede haber una respiración bucal o una ausencia de respiración nasal. Este paciente tenía una respiración bucal, no había respiración bucal, la respiración era nasal. Y la vía aérea estaba completamente bien. Entonces empezamos a preguntarnos, ¿y esto de dónde salió? Entonces empezamos a evaluar el selle labial, y el selle labial tenía una incompetencia, es decir, el paciente no era capaz de sellar los labios, porque la mandíbula estaba muy pequeña, 1, y 2, porque faltaba tono muscular. ¿Por qué falta tono muscular si está respirando bien? Porque no mastica. Entonces, ¿por qué no mastica? ¿Qué pasa? ¿Por qué no está masticando?
Resulta que este paciente tenía una cavidad oral supremamente pequeña. Y esa cavidad oral pequeña hacía que la lengua no ascendiera. Y si la lengua no asciende, la lengua es la responsable del 40% de la masticación. Pero resulta que nosotros hicimos una investigación bien interesante donde encontramos que los pacientes con mordida abierta tienen dificultades en la atención, tienen menor capacidad de atención, menos capacidad de respuesta. Lo hicimos con mapeo cerebral. Claro, cuando fuimos a preguntar, este chiquito estaba teniendo dificultades en el colegio, tanto académicas como psicosociales. La masticación es absolutamente esencial para bajar el cortisol y para aumentar conexiones neuronales dentro del hipocampo, que es la estructura por excelencia de la memoria. Entonces, ¿qué sucede? Hicimos una expansión para agrandar, hacer más grande el tamaño de la boca, del paladar, permitir el ascenso de la lengua y empezamos a trabajar tanto desde fonoaudiología, nos apoyamos en fonoaudiología miofuncional, no de terapia de lenguaje, esto es muy importante decirlo, y adicionalmente empezamos un entrenamiento para postura lingual en reposo y en masticación y terapia con mordedores. Cuando empezamos a hacer esto, empezamos a fortalecer el tono muscular. Correcto. Solo en ese momento, instalamos una rejilla por un mes. ¿Por qué por un mes? Eso iba a preguntarte. Porque normalmente se usaba por mucho 6 más largo meses, plazo. por un año. No, solo un mes, porque después de un mes hay evidencia súper contundente que muestra que la fuerza de la lengua empieza a bajar. Entonces, lo que yo estoy haciendo para fortalecer la lengua, pues no lo puedo retirar con una rejilla. La rejilla sirve como una barrera simplemente para que los dientes bajen y podamos estipular este selle valvular con los dientes. No más. Después, retire y con la postura de la lengua hay que estabilizar esa oclusión o esa mordida, que es esencial. Cuando restablecimos masticación, selle valvular de la lengua, etcétera, el desempeño académico del niño inmediatamente subió. O sea, y la gestión de emociones también, porque está bajando el cortisol. Volvemos a encontrar esa relación muy interesante entre la parte de odontología, boca, dientes, oclusión, con esa parte de neurodesarrollo infantil. Claro. Me voy a volver entonces un poco a algo que ya hablaste y que quisiera que volviéramos a tocar con más detalle. Porque hiciste una precisión y era que no podíamos ver las cosas separadas, ¿cierto? Entonces hablaste del tema rapidito de deglución no funcional y lo que tenía de relación con la respiración y un poco lo asomaste con el tema de neurodesarrollo. ¿Por qué no profundizamos un poco más? Porque hay un curso tuyo que se llama Hábitos Orales, una mirada desde la neurociencia. Quisiera que me contaras por qué una mirada desde la neurociencia. ¿Cuál es esa parte del neurodesarrollo en los niños, esa deglución no funcional, respiración, hábitos? ¿Cómo encaja todo eso a nivel de lo que sucede en la vida de un niño? No, pues es que no, yo creo que la odontología no se ha dado cuenta de la magnitud de lo que tiene entre manos. La boca es uno de los sitios con mayor número de terminaciones nerviosas, de receptores nerviosos, en términos de propiocepción, es decir, de captar, digamos, el mundo externo, desde el punto de vista sensitivo e incluso desde el punto de vista motor. Entonces, cada una de estas terminaciones nerviosas tiene una función dentro del cerebro, en la corteza sensitiva, en la corteza motora, en la cantidad de neurotransmisores que se pueden liberar para la atención, para la motivación, para la perseverancia, para la recompensa, para la reducción del cortisol. La masticación, por ejemplo, es esencial, como te decía antes, para disminuir el cortisol y aumentar el número de conexiones neuronales en hipocampo. Entonces, un niño que no mastica, para responder tu pregunta,
es un niño que va a tener menos posibilidades de construcción de memoria de trabajo y de memoria en el largo plazo. De hecho, digamos que estamos hablando de la parte de pediatría, pero si esto lo extrapolamos a los adultos mayores, hoy parte de la terapia que se realiza para las enfermedades degenerativas de la cognición o neurodegenerativas es precisamente la masticación. Por ejemplo, como terapia para el Alzheimer, terapia para el Parkinson, terapia para la demencia senil. Entonces, pues estamos hablando de la pediatría, pero lo que te quiero recalcar es mira la importancia que tiene, por ejemplo, la masticación para esto. Adicionalmente, como les decía antes, hoy sabemos que tener una falta de selle valvular, una falla en el selle valvular, me significa menor posibilidad de conexiones neuronales en reposo, incluso en reposo, en las áreas relacionadas con la atención y con la corteza motora. Entonces, todos estos hitos de neurodesarrollo, gatear, caminar, la postura recta, etcétera, influyen en esa función oral y a su vez esa función oral en los hitos de neurodesarrollo. Van completamente engranados. ¿Cómo le explicas tú eso a unos papás? Por ejemplo, te están oyendo tus colegas y dicen, oiga, voy y le hablo a unos papás de esto y me van a decir, ¿cómo se lo pones tú a unos papás para que, digamos, lo entiendan y para que se sientan tranquilos de lo que los estás informando? Con evidencia. Incluso yo en mi primera consulta, que se lo digo mucho a mis estudiantes, tengo una pantalla donde en esa pantalla les muestro evidencia, artículos científicos. Tengo presentaciones que he ido construyendo basado en la experiencia. Pues las presentaciones tienen toda la evidencia y les voy mostrando cómo esto ha sido demostrado en investigaciones serias y por qué debemos hacer el abordaje transdisciplinario y sobre todo desde la neurociencia y no exclusivamente desde los dientes. Y esos papás ahí mismo se conectan. Es que cuando tú le hablas a unos papás de cerebro, de neurodesarrollo, de construcción de hábitos masticatorios, de sueño, de alimentación, los dientes pasan a un segundo plano, sin dejar de ser importantes. Claro. Son absolutamente claves, porque tú no logras una buena masticación si no tienes una buena oclusión, por ejemplo. Y hay que hacer la intervención conjunta, lo que hablábamos desde el comienzo de esta conversación, que el abordaje actual no está mal, es correcto, hay que hacer una intervención sobre... Pero es una parte del engranaje total que tenemos que tener, porque estamos tratando el síntoma, pero no estamos yendo al origen. Y si no vamos al origen, realmente lo que estamos haciendo no va a ser estable en el tiempo, paso uno. Y segundo, no va a tener impacto en la vida global del niño, en su neurodesarrollo, en su desempeño cognitivo y psicosocial. En que tengan realmente el máximo potencial. Exactamente, así es. Hay un tema del que hablas en tu curso de hábitos orales que no es como tal un hábito. Eso entiendo pues que él no se clasifica como tal un hábito, pero que tiene algo de relevancia hoy en día y por eso lo traes a colación en el curso, es la pica. Háblanos de la pica y por qué decidiste incluirlo dentro de los temas que se tratan en este curso. Esa pregunta es fantástica. La pica es fagia de lo no funcional. ¿Qué significa eso? Me estoy comiendo lo que no se debería comer. Estoy comiendo piedras, estoy comiendo pintura, estoy comiendo tierra, estoy comiendo hielo, y no hielo que tú tienes el vaso de agua con hielo, sino hielo compulsivamente. Esa pica tiene muchas connotaciones orales, desgaste dental, hay disminución del flujo salivar, hay glosodinia, que significa dolor en la lengua, las mucosas se secan, se pigmentan, etcétera. Tiene una cantidad de connotaciones orales. Y como es no funcional, por eso lo incluí dentro de el curso de hábitos, además porque es algo muy común y muy desconocido. Entonces es muy importante tenerlo presente. Ahora, el origen de esa pica puede ser
Un trastorno psiquiátrico, un trastorno mental, por ejemplo, estamos hablando de un trastorno obsesivo compulsivo, o estamos hablando también que se da en algunos casos de trastornos de neurodesarrollo, por ejemplo en el autismo, es común. Pero también puede haber un déficit nutricional sin que haya estas características neurológicas o psiquiátricas presentes. Y tenemos como personal de la salud, y yo diría que todos, tenemos que aprender a interpretar y saber para qué nos sirve un examen de vitaminas y minerales o un perfil hemático completo, para poder saber ese paciente qué le pasa, porque esa pica está asociada a déficit de zinc, déficit de hierro, déficit de magnesio, entre los más protagónicos. Entonces, si yo me quedo con sí, tiene un trastorno alimentario que le está generando una cantidad de situaciones orales, entonces le mando para el dolor de la lengua, digamos que hago restauración de sus desgastes, pero no voy al origen. Y si no voy al origen, ¿en realidad estoy tratando el paciente o estoy resolviendo un síntoma? Desarrollar todas esas habilidades definitivamente es bien importante, según nos has comentado hoy y en otras conversaciones que hemos tenido, para poder interactuar bien con ese grupo transdisciplinario. Absolutamente. No, es absolutamente esencial construir el grupo transdisciplinario y saberse comunicar con ese grupo transdisciplinario. Porque incluso los otros profesionales ven trastornos como la pica, ven que hay una cantidad de situaciones orales, pero dicen, ¿qué hago con esto? ¿Cierto? Entonces tenemos que abordarlo en conjunto y comunicarnos en conjunto. No es lo mismo que yo le remita a un paciente a un psiquiatra diciendo creo que tiene pica, a decirle hice un perfil de vitaminas y minerales, estoy viendo esto, esto y esto. Los síntomas orales son glosodinia, tengo desgastes erosivos en los dientes, hay síntomas porque tenemos cómo medir síntomas de altos niveles de ansiedad o de trastorno obsesivo compulsivo. Claro, yo como odontopediatra no voy a hacer el diagnóstico, pero puedo medir síntomas. Y es esencial, porque es que si tú no sabes qué es lo que tiene el paciente, ¿a dónde lo vas a remitir? ¿Lo vas a remitir a neurólogo? ¿Lo vas a remitir a psiquiatra? ¿Lo vas a remitir a nutricionista? ¿A dónde lo vas a remitir? Porque la nutricionista no te va a resolver un trastorno obsesivo compulsivo, pero el psiquiatra no te va a resolver un déficit nutricional. Y sonará diferente que lo remitas basado en un instrumento a decir lo noto estresado. Uno podría pensar que casi todos los niños se estresan en un consultorio odontológico, ¿cierto? Entonces hay una diferencia entre lo que te entiendo, entre tu percepción de ver un niño en consulta a remitirlo a un profesional en esa área basado en un instrumento absolutamente objetivo que tienen un proceso de desarrollo específico, ¿verdad? O sea, no es cualquier instrumento. No, los instrumentos validados están diseñados para que su lectura no tenga que hacerla exclusivamente un profesional X o Y o Z. Es decir, el instrumento validado mide lo que mide independiente de quién lo esté leyendo y te da información, no son instrumentos para dar diagnóstico, son instrumentos para generar un perfil global de síntomas alrededor de X o Y condición o X o Y patología. Que de acuerdo con eso, pues tú escoges el miembro de tu equipo transdisciplinario que debería ver el paciente. Perfecto. ¿Cierto? Claudia, hace unos años tú creaste una plataforma que se llama Neurotrainers, que tiene como misión transmitir conocimiento, transferir conocimiento a tus colegas. Cuando uno visita www.neurotrainers.com.co encuentra muchísimos cursos, pero tú tienes unos favoritos y el de hábitos orales es uno de tus favoritos. ¿Por qué? Hábitos es uno de mis favoritos porque es una de las consultas más comunes en odontología y no exclusivamente pediátrica, aunque obviamente pues la odontología pediátrica es quien más recibe este tipo de situaciones. Y este curso es
fantástico para darle una mirada global, para ir más allá de los dientes, para construir conocimiento alrededor de la verdadera causa y de intervenciones efectivas que permanecen en el tiempo y que podemos transformar la vida. Yo insisto mucho en transformar, en la capacidad que tenemos de servir, de transformar la vida de los pacientes y de sus familias. Entonces, por eso es uno de mis favoritos. Es decir, el mensaje sería más o menos que por más de que sea un tema común, por más que lo trabajes día a día, siempre hay mucho más para aprender. En todos los aspectos hay mucho más para aprender. Yo creo que en todas las áreas hay mucho más para aprender. Lo que pasa es que en los hábitos siempre hemos creído que todo está dicho. En cambio, en hábitos orales, una mirada desde la neurociencia, yo les muestro que al contrario, todo está por aprender. Hay mucho que construir alrededor, de forma muy fácil para llevarlo a la práctica y de forma súper efectiva. Es que son cambios que uno hace en la consulta y empieza a ver unas mejorías dramáticas frente a lo que hacíamos anteriormente. O complementando mejor lo que hacíamos anteriormente. Entonces, la construcción de una mejor calidad de vida para los pacientes es inminente en muy poco tiempo. Eso te iba a decir, tú haces mucho énfasis y creo que es un buen mensaje para terminar esta conversación en la responsabilidad que tienen los odontólogos que reciben niños en su trabajo con ellos. ¿Por qué esa responsabilidad? ¿Qué mensaje les dejas? ¿Por qué es tan importante actualizarse, ponerse al día, buscar fuentes de referencia confiables, donde haya evidencia científica, donde la persona que transmite el conocimiento tenga la validez suficiente, no esos gurús, la validez suficiente para ser tu mentor o para ser tu guía en ciertos temas? ¿Cuál es la responsabilidad que tú ves ahí al trabajar con niños? La ciencia en todos los aspectos va a velocidades estrafalarias. Es muy, muy, muy rápido cómo va evolucionando la evidencia. Incluso yo les digo a mis estudiantes que se están graduando, en un año están desactualizados. Tienen que seguir estudiando, tienen que consultar las verdaderas fuentes, las fuentes de los investigadores, las fuentes de las investigaciones que están publicadas, pero que además tienen alto nivel de evidencia y de construcción científica. No todo lo que está publicado es bueno. Entonces tienes que aprender de personas que construyen y que saben discernir la información. Eso es lo más relevante y eso es lo más importante, porque tú puedes estudiar de cualquier revista en realidad, pero en tu construcción de conocimiento está siendo el adecuado. Esa es la verdadera pregunta. En Neurotrainers eso es lo que hacemos, construir los cursos a partir de la mejor evidencia que sea transferible a la clínica. Ya masticadita, para que hablemos con el tema. Sí, ya masticadita, como decimos, masticando el problema, es decir, muy, muy filtrada. Y muy fácil de llevar a la clínica, pero de la mejor calidad. Siempre de la mejor calidad, para que podamos transformar la vida de esos pacientes con el mejor sustento. Es que esto es importante hasta legalmente. O sea, cuando tú te tienes que enfrentar a un paciente que, voy a ponerlo en términos muy legales y muy graves, no está contento con tu actuar, la forma de demostrarle que hiciste lo correcto es con evidencia, no es con tu experiencia. Hoy, incluso los sistemas legales de muchos países, de todos diría yo, se mueven alrededor de lo que hiciste. Piden la sustentación científica. Científica. No es suficiente decir esto lo he hecho por mucho tiempo. Es que tú puedes haberlo hecho por mucho tiempo, pero si hay una mejor manera de hacerlo, tu responsabilidad es actualizarte. Bueno, Claudia, definitivamente este tema de odontología, neurociencias, evidencia científica da para
conversaciones infinitas las vamos a seguir teniendo porque tienes muchísima más experiencia también en temas como trastornos temporomandibulares, en medicina dental del sueño, o sea, aquí hay muchísimo más para estudiar. Recordémosle a quienes hoy nos han acompañado tus redes sociales y el tiempo que están disponibles esos cursos en la plataforma, cómo pueden llegar a ellos. Cuando llegas a un curso de Neurotrainers vas a tener unas grabaciones que van a estar disponibles por 3 meses. Los puedes ir construyendo tu conocimiento por módulos a tu mejor conveniencia. Vas a tener además descargables, tips clínicos y el acceso a leer los artículos completos de todo lo que vas a encontrar dentro del curso. Las redes sociales donde nos pueden encontrar es Doctora Claudia Restrepo Serna en Instagram y en Facebook. También tenemos el Instagram de Neurotrainers y adicionalmente tenemos en la página www.neurotrainers.com.co donde van a encontrar disponibles los cursos y además un blog muy interesante para que sigan estudiando. Perfecto, Claudia, nos vemos próximamente con más temas. Un placer. Gracias por esta invitación.